Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu tembang Minang Bidua Patah Kamudi. Lagu ini diciptakan oleh almarhum Tiaramu dan saat ini sedang dipopulerkan oleh Amris Arifin, di mana kali ini saya akan mencoba membawakannya. Selamat mendengarkan. Saja bidua ondekan duang oi patah kamudi dema. Indahlah mungkin kalau wilayah, indahlah mungkin kalau wilayah. Saja adi ondekan duang oi mukia jo janji dema. Indah dan haro yo haro lai, indah dan haro yo haro lai. Tinggalkan ilalah sansai olah sansai badan denai. Jika masa ondekan duang oi rambainan mani dema. Indahlah mungkin kamu dolai, indahlah mungkin kamu dolai. Jika anda adia jodenai untunglah habinema. Indah dan jalan yo jalan lai, indah dan jalan yo jalan lai. Ilalah tolong yo patenggangkan. Ilalah sansai yo lah sansai badan denai. Ondekan duang oi si ombak purui nema. Kadang sampai yo kakurandi, kadang sampai yo kakurandi. Sampai pagan tuang ondekan duang oi nan ala putui nema. Kamano badan manggapai lai, kamano badan manggapai lai. Patenggangkan ilalah sansai olah sansai badan denai. Kadang sampai yo kakurandi, kadang sampai yo kakurandi. Sampai bagan tuang ondekan duang oi nan ala putui dema. Kamano badan manggapai lai, kamano badan manggapai lai. Ilalah tolong yo tolonglah patenggangkan. Ilalah sansai olah sansai badan denai. Jika masa ondekan duang oi rambainan mani dema. Indahlah mungkin kamu dolai, indahlah mungkin kamu dolai. Jika anda adia jodenai untunglah abinema. Indah dan jalan yo jalan lai, indah dan jalan yo jalan lai. Ilalah tolong yo tolonglah patenggangkan. Ilalah sansai olah sansai badan denai. Ilalah tolong yo tolonglah patenggangkan. Ilalah sansai olah sansai badan denai. Oke,
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.